Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July ni 17, Nilini Baibal Thiang relnak. Exodus a ngan pathum a hme 33 in 20 tiang. Moses nih Pathian cu a thawh i, Israel mi hna sinah ka va kal i, nan pupa hna Pathian nih nan sinah a ka thlah ka va ti hna tikah, ahodah a min a si tiah an rak ka hal lai. Cu tikah zei a si ti ah dah ka leh hna lai a ti. Pathian nih Moses cu a thawh i, Keimah cu keimah ka si ko. Keimah a simi nih khan keimah cu nan sinah a ka thlah tiah Israel mi cu na chimh hna lai a ti. Cun Pathian nih Moses cu a thawh ṭhan i, Israel mi cu Bawipa nan pupa hna i an Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian nih khan nan sinah a ka thlah tiah na chimh hna lai. Hihi a zungzal in ka min a si. Hitihin hmailei chan vialte nih an ka auh lai. Va kal law Israel mi hruaitu pawl vialte kha va pum hna law, Bawipa nan pupa hna Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian kha ka sinah a lang i nan sinah ka ra i Izipt mi hna nih nan cungah zeidah an tuah ti kha ka hmuh cang. Cucaah nannih cu an in hrem hnanak Izipt ram khan kan chuahpi hna lai i Kanaan mi le Hit mi le Amor mi le Periz mi le Hiv mi le Jebus mi an umnak ram ah khan kan kalpi hna lai. Cu ram cu ram rum le vawlei a ṭhatnak hmun a si, a ti, tiah va chim hna. Annih nih na chimmi cu an ngaih ko lai. Cun Israel mi hruaitu pawl he cun Izipt siangpahrang sinah khan na va kal lai i, Hebru mi hna Pathian Bawipa nih khan a ka ton. Cucaah cun Bawipa kan Pathian sin i raithawinak pekchanh awkah nithum lamkal ah thetse ram chungah kan kalter nan va ti lai. Hramhram in hnek lo ahcun Izipt siangpahrang nih cun an kalter duh hna lai lo ti cu ka hngalh ko. Ka ṭhawnnak kha ka hman lai i cuka ah cun khuaruahharmi thil kha ka tuah hna lai i cu khuaruahharmi thil cun Izipt cu dan ka tat lai. Cu hnu ceu ah cun an kalter hna lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 11 a hme 28 in 30 tiang. Rethei le thilrit mi vialte hna, ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u. Kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Kokek pawngkam he pehtlai in dinti harnak piahtana. Tulio chan thil umtuning ah a dang hmuhsak dingmi konglam pakhat cu kokek vawlei chungchuak thilri hna a rocarnak ṭihnung ral hi a si. A ṭhangchomi ram hna le mirum chungkhar hna ah sawksamnak, thlethlonhnak hna cu hlan i kan rak ton bal lomi thil umtuning lei ah a phak caah tulio chuaktharmi thil hna a hmang liomi tlawmtam kha pehzulh in kan kilven kho lai lo timi kha kan dihlak in kan hngalh cio. Vawleicung i vawlei chungchuak thilri hna kha hmanpalhnak cu cohlan khawhmi tahnak nakin a lonh ko nain sifah harnak piahtana tu cu nihin tiang kan fianter kho rih lo. Dinti cu minung le lei um saram hna, tichung um saram hna an nun khawhnak caah a um lo awk a ṭha lomi, a herhmi thil a si ruangah tithiang tifim hna hmuh khawhnak cu a biapi ngaimi pakhat a si. Tithiang tifim hna kha ngandamnak, thlairawl cinnak le sehzung hna ah a herh. Hlan ah ti kha a zaceo in hmuh a rak si nain atu ahcun hmun tampi hna ah ti hmuh khawhnak ah tihram hna in chuahpiakmi ti tlawmtamnak in a herhmi Hman awk ti tlawmtam cu a tam tuk palua caah caan sau caan tawi a hnuzul thil umtuning hna hi kan hmaitonh te lai. Ti a zatceo in phawtzamh peknak ah aa dor aa hngatchanmi khualipi khuapi hna ahcun atu le tu ti bantukin ti i zat loin hmunkhat hna ah an ton i ti lei harnak an ton lio caan hna ah ti zatceo in hmuh lonak, mithmai zohnak in a luat lonak he zong ton thiam a si. Ti a harnak dan ah ti a harnak dan kha Africa pengṭhen ah tam bik an ton. Africa pengṭhen ah mi tampi hna ca i vanchiatnak um loin tithiang tifim a harmi an banh khawh lonak a si i cinthlak rianṭuannak a khawn deuhmi khuakhem tuarnak kha atu le atu an ing. Ram cheukhat hna ahcun ti a tlawm tuknak hmun a um bantukin ti harnak dan a ingmi hmun le ram hna zong hmuh khawh a si. A biapimi harnak piahtana pakhat cu sifak hna caah an hmuh khawh dingmi dinti phun a si. Annih cu nifate in sivai aa telmi a thiang lomi ti kha an din sual ruangah thihnak, a thiang lomi ti he pehtlaimi zawtnak phunphun a chuahnak, ti chung i a ti khomi chemical dat thilri hna he aa pehtlaimi zawtnak hna zong an ton. Thisen chungtlik, pawfah zawtnak le ngal-eu zawtnak a chuaknak cu ti a zatceo in hmuh lonak, a thiang lomi tidin sualnak ruangah a si i cu hna ruangah minung cu harnak tampi nih a den hna i ngakchia mino hna zong tampi an thi. Hmun tampi hna ah a bik in upadi nih a uk lomi hmun hna ahcun vawlei chungchuak thil cawhnak, cinthlaknak rian ah datnon le rungrul thahnak sii hmannak, sehzung rianṭuannak ah a pilmi datthil chemical thilri hna ruangah vawlei tang tilam hna le oasis khur hna in dawpmi ti hna zong a thiannak a zorter. Sehzung rianṭuannak zung hna nih an hlawtmi thilri hna, hmunthur hna le vawleicung ramkip ah an hman liomi rungrul thahnak sii hna, datthil chemical thilri hna kha tiva le tidil hna ah an hlonh ruangah dinti cu a thurhhnawmter. Tithiang tifim hmuhnak pehzulh in a zor lio caan, hmun cheukhat ah ti a har lio caan hna ah ti hmuh khawhnak tihram hna kha pumpak ngeihmi ah an ser i an zuarhmi hna zong kha kan hmuh hna. Minung kan nunnak caah a biapi bik in a herhmi tithiang tifim hmuhnak cu mikip caah hmuh awk aa tlakmi a hrampi a simi minung tinvo pakhat a si i a dang nuhrin covo hmuh khawhnak caah a hram konglam zong a si ve. Vawlei pumpi cu al khawh lomi minung huham he aa tlak te um in nun khawhnak minung nawlngeihnak kha sifah harsatmi hna caah hmuh khawh dingin rianṭuannak a um lo caah vawlei pumpi cu sifakmi hna cungah zatlang nunphung he pehtlaimi lei an ba tiah kan ti khawh. Hi leibatmi cham khawhnak caah tithiang tifim hmuh khawhnak le misifak hna caah ngandamnak bawmhchannak caah phaisa khonnak le bawmh awk tangka tam deuh chiahnak in a cheuchum cham khawh a si. Sihmanhsehlaw dinti semrelnak ngeih loin sawksamnak hna kha ti a tamnak hmun a simi a rummi ram hna le a ṭhangcho liomi ram vialte ah kan hmuh. Hi thil umtuning kha kan zoh ahcun ti hmuhnak aa ningcang lonak le ti sawksamnak umtuning i a chiahrumi a hnu pehzulh thil umtuning hna kha biapi in chiahnak a tlawm caah tithiang tifim hmuhnak harnak piahtana he pehtlaimi fimchimhnak program hna le nunphung ziaza tlaihkhipnak a harnak kong kha a langhter. Ti a herhnak cu ti kha aa bochanmi thilri hna le dinti rawl hna a man kainak lei ah hmai a hoihter khawh. Thiamsang hna chekhlat ralrin peknak ning in hi harnak piahtana fianternak caah biapi in rianṭuannak a um lo ahcun kumhrabu tlawmpal chungah ti harnak cu fakpi in ton khawh a si tiah ralrin peknak bia a chim. Kokek pawngkam rawhralnak ral kha minung nuai tampi hna nih lonh khawh a si. Ruah awk dang pakhat cu ram tampi hna nih fonh in an ṭuan ciomi ṭhanchonak lei rianṭuannak cheukhat cu ti hmuhnak le hmannak an tlaihkhip caah hi kumhrabu hmanh ah hin Hi harnak piahtana he pehtlai in a hak a rengmi thil umtuning he ton khawhnak lam an ngei. Bawipa mithmai kan si a sunglawi tuk ee. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntin ṭamhmi van khuapi fa kan si. Kan Pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Lei ah harsa phunking tong ko hmanh sih. Lei harnak tei khawh lo run har ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei ah si lo van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um kan si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntin ṭamhmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Lei ah sersan zong dai tong ko hmanh sih. A poi lo, an theithiam lo, vawlei mi cu kan sining hngal hna sehlaw an kan sersan ngam hnga lo. Hallelujah, Van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntin ṭamhmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Hallelujah. Baibal cahlun hnulei tuanbia kong he pehtlai in siangpahrang hna tuanbia kong ṭialmi cauk cazual pakhatnak le pahnihnak kong, Baibal cauk ṭial caan, siangpahrang bawi hna tuanbia konglam pakhatnak kha BC 930 le 517 kum hrawnghrang ah an rak ṭial tiah ruahdamh a si. Siangpahrang a pahnihnak kha BC 848 le 517 kum hrawngah an rak ṭial tiah ruah a si ve. Caṭialtu le hnulei tuanbia. Siangpahrang a pakhatnak le a pahnihnak in caṭialtu theih khawh a si lo. Hi cauk cu Judah ram le Israel ram siangpahrang hna uknak konglam kha a hmuhsak. Hramthawk ah cauk pakhat te lawng a si nain atu bantukin uk hnih ah ṭhen in a khumh. Fimthiam cheukhat nih hi Damah tuanbia siangpahrang hna konglam tuanbia pali ning tein pakhat ah fonh in an rak ṭial i hmasabik siangpahrang pekmi thawk in Babilon kuttang ah Israel a rak tlak tiang a cangmi thil hna aa tel tiah an ruah. Hi cauk hna ah Solomon siangpahrang ukri in aa thawk i Judah le Israel ṭhen hnih ah aa ṭhennak, Judah miphun hna ral thongtla an innak caan tiang a langhter. Baibal i ca a phun. Hi cauk chungah Judah le Israel siangpahrang hna kong kha caw in a ṭial. Siangpahrang pakhat i uknak kha a langhternak ah kamkhat lei siangpahrang he tahchunh in a hmuhsak. Siangpahrang pakhat a kai caan, a kum, a nu min, zeitik caan tiang dah a uk timi konglam hna kha caṭialtu nih a biapi a si tiah a ruah kha hmuh a si. A biapimi cheukhat hna a tang rih men ko lai. A huap in chim ahcun siangpahrang pakhat hlawhtlinnak asiloah sunghnak cu Jerusalem khua kha a laicer ah chia in upat pek biakpumhnak cungah aa hngat. Jerusalem dah ti lo hmun dang hna ah biakpumh ahcun thangchiat an tong. Israel siangpahrang hna nih cun Jeroboam i pungsan kha an zulh i Bethel le Dan hmun ah Jerusalem Bawipa inn nganpi he zuam in upat pek biakpumhnak khuahrumbo hmunsaknak kha profet hna nih an rak thangchiat. Siangpahrang kuatkhat a ngan 12 a hme 26 in 33. Omri siangpahrang kong he pehtlai in tlawmte lawng a langhter i a hlawhtlinnak kong tu kha a hnon. Israel ram chaklei caah Samaria i biapitnak tal kha hmuhsak ding a tlolh. Siangpahrang kuatkhat a ngan 16 a hme 21 in 28. A ngaite hi cauk a ṭialtu cu Deuteronomy Baibal i a tlangpi hna in tuanbia sullam a fianter. Cupinah Solomon siangpahrang kong zong dikthliar in a hmuhsak. Siangpahrang kuatkhat a ngan 17 a hme 21. Elijah le Elisha hna he pehtlaimi tuanbia hna zong aa tel. Siangpahrang kuathnih a ngan pahnih a hme pakua. Hi cauk ah hin hla le biazai tlawmpal aa tel. Siangpahrang kuatkhat a ngan pahnih a hme 12 in 13. Joshua cauk chungin a lak i Solomon nih a ṭialmi a si kho. Siangpahrang kuatkhat a ngan 12 a hme 16 zongah a hlan tukmi hla biazai a si i a cang taktakmi in chanhchinmi lak ṭhanmi a si kho. Siangpahrang kuathnih a ngan 19 a hme 21 in 28 cu Isaiah a ngan 37 a hme 22 in 29 i a ṭhen pakhat bantukin hmuh a si. Isaiah chimmi hna cu hla le biazai phun tam bik a simi siangpahrang kuathnih chungah kan hmuhmi a cangmi thil ah a chimmi hna a si. Baibal a hrampi hna. A cunglei i kan hlathlai ningin aa khat lomi a hrampi hna cungah hi cauk pahnih kha hram a bunh. Caṭialtu nih cun a sullam dikthliar hna kha pehtlaimi ram hna ah a dang tein khawmhmi Judah siangpahrang hna kha tuanbia cauk le Israel siangpahrang hna tuanbia uk hnih in a zohchunh. Siangpahrang kutkhat a ngan 14 a hme 29, a ngan 14 a hme 19. Hi cauk pahnih kha chanrelnak pakhat le pahnihnak he hnahnawhter sual lo ding ralrin a hau. Cu cauk pahnih in a konglam hna kha fonh i a remhpiak caan ah Israel ram a rawk i hmailei chan caah Judah ram pakhat te lawng ruahchannak a pe khomi umtuning kan hmuh. Fimthiam cheukhat hna nih siangpahrang cauk cu siangpahrang kuthnih a ngan 14 a hme pasarih ah Tamah tiah an ruahdamh. Cu hmunri in hnu deuh ah a hmuhsakmi pungsan aa thleng. Caṭialtu aa thlen ca zong a si kho. A biapi deuhmi cu hmasa a remhtu cu a thawknak lei thluangthluan ah zeitikhmanh ah David pennak a dong kho lai lo, Bawipa inn nganpi zong amah ning tein a um ko lai tiah an rak zumh. Siangpahrang kuatkhat a ngan 11 a hme 36, a ngan pariat a hme pariat, siangpahrang kuathnih a ngan pariat a hme 19. Asinain siangpahrang kuathnih a ngan 24 a hme pariat, a ngan 25 a hme 38 ahcun Jerusalem khuapi le Bawipa inn nganpi a rawhnak kong a langhter. Hramthawknak konglam he aa ralchanmi hi konglam cu hnu deuh ah an remh i an khumh chihmi a si. A voihnihnak a remhtu nih cun hi thawngchia kha a donghnak ah langhter dingah a hmaiṭhen cheukhat kha a rak remhmi a lo. Elijah le Elisha tuanbia hna zong voihnih an remh hnu ah an khumh chihmi a si kho. Siangpahrang kuthnih a donghnak bik biatlang bor cu hmailei caah ruahchannak kha a langhter. Judah siangpahrang Jehoiachin cu Babilon siangpahrang Evil-merodak hmaiah mithmai a hmuhnak kong a langhter. Baibal nih biapi bik a cawnpiakmi. A cunglei i hlathlainak hna ningin siangpahrang ukkhatnak le ukhnihnak hna cungah voikhatnak remhpiaknak kha Joshua siangpahrang caan Deuteronomy kha an kawl i an hmuh hnu ah an tuah. Curuangah caṭialtu nih Deuteronomy hmuhnak in Israel tuanbia kha sullam a fianter. Siangpahrang hna nawlngaih in Jerusalem ah an biakpumh rai an thawinak ahcun hlawhtlinnak an hmuh. teinak an hmuh i Siangpahrang kuathnih a ngan 21 a hme pahnih in pariat hmun dang ah biakpumhnak an tuah ahcun Pathian biaceihnak he an tong lai. Hezekiah siangpahrang bantukin nawl an ngeih ahcun an hlawh a tling i Siangpahrang kuathnih a ngan 18 a hme pathum in pariat, Manasseh siangpahrang bantukin nawl an ngeih lo ahcun harnak an tong. Siangpahrang kuathnih a ngan 21 a hme pahnih in pariat. Bawipa inn nganpi he pehtlai in biapi ah a chia i a langhter. Solomon caan thawk in biaknak kongkau remhnak kha tuahmi Joshua siangpahrang caan tiangah Bawipa inn nganpi umtuning kha a hmuhsak. Voikhatnak caremhpiaktu nih Jerusalem khuapi le Bawipa inn nganpi cu Bawipa Pathian khuakhan lairelnak ah hleice in a bitnak kong an zumh. A hnu bik a rawhnak kong kha a hmuhsak tikah miphunpi Israel miphun hna i nawl an ngaih lonak kong le milem tete an biaknak kong hna ruangah milem tete an biaknak kong hna ruangah a rawhnak kong a sinak kha a langhter. Cucaah profet hna nih cun miphunpi Israel mi hna kha Jerusalem khuapi ah rak kir ṭhan ding le Bawipa inn nganpi sak awk caah a rak chimh hna. Hi cauk pahnih ning te ah Samuel kha Bawipa Pathian nih a thimmi pa, Pathian thluachuah ṭhawnnak huham thawngin siangpahrang kha a chimhhrintu sinak in a langhter. Cu thawngṭha cu a thukmi ramkhel rian ruah ningcang a tlangpi hna aa tel i Israel miphun hna nunnak lamthluan dihlak caah Pathian cu pa pek a sinak kong a langhter. Profet hna cu Ahijah, amah cu a rauh hlanah Israel ram ah aa cheumal dih lai, Israel ram aa cheumal dih lainak kong le Jeroboam siangpahrang kha a thangchiat. Siangpahrang kuatkhat a ngan 11 a hme 18 in 39, a ngan 14 a hme paruk in 16 tiang. Shemaiah, Ahijah chan le caan he aa khatmi, aa zuammi a si i Jerusalem kha tuk lo dingin Rehoboam kha ralrin a pek. Siangpahrang kuatkhat a ngan 12 a hme 21 in 24. Jehu, Israel siangpahrang Baasha kha thangchiat in a rak chim. Siangpahrang kuatkhat a ngan 16 a hme pakhat in pahra. Elijah, Baal pathian a biami Jezebel, Baal i profet hna he hmaitonh in Bawipa Pathian ṭhawnnak huham kha a rak hmuhsak hna. Siangpahrang kutkhat a ngan 17 a hme 21, siangpahrang kuthnih a ngan pakhat a hme pahnih in 18. Elisha, ram hme hna he i siknak a chuakmi ah hleice in Siria hna hi a hruai hna i a hmaitonhmi profet a si. Siangpahrang kuthnih a ngan pahnih a hme pakua, a ngan 33 a hme 14 in 21. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Maw malte in ne min mei dom man zang Zil thi hrang ko vanrang khi an cule Khoi phan lai hngal lo um hmun rep ngei lo ruah tian can hlan tiang Sermi thil vialte hi lamkaltu an si. Hi leicung ah zei caan hen kan len lai. Minmei bang kan si, a rawk ṭhan ding nunnak, mitthli a luan hlan tiang caan ṭha um lio. Ka thangṭhat lai, Bawipa, ka nunnak nang ta a si. Ka zeizong vialte hmang law nangmah caah lamkaltu ṭha ka siter ko. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.